Ha upéi lo mitã mba'e teko mba'e la aporte. Koste'i ajapóta peteĩ nuevo videoblog nuevo de paquete como usted lo esperaba aquí en su programa Sábado Gigante in... Ah, no. Bueno, ti videoblog pyahu ya. Bueno, jechaháicha oĩ algo, algo diferente ya, pero bueno. Ha la tema ko teiagua ha'éta hína péa. Peichaite hína ñande rogaygua térã ñande familia. Porque jaikuaaháicha algunos hína mba'éta he'ise la ñande rogaygua. Ñande jaikuaaháicha la familia iñimportanteterei ha la cosa iporãvéva oĩva ko múndope. Che memby oho che la kamby. Ndaipukáva che nde play ha nena. Ore nde so'o fideo kamby. Sapy'ymi ndaipuruse nde play ha leva ikatúta. Che ra'y pya'eterei oho ojapo nde la nde tarea. Ikatu che raha moite. Ha nde che ra'y che respetárã porque areko bigotes brillantes. Ha py'asáta ñande farmacia ha ñande pepohã. Aníke nde resarái. Anquiloma, Genquinolison, Folexico, Diuretanico, Monosodólico, upéva ñandepotáva. Eh? Jaikuaaháicha ko'ã casi todos los días oiko ñande rógape. Pero a pesar de todo siempre jaikuaaháicha ñaikotevẽ hesekuéra. Bueno, ko videoblog costeña jahecháta hína mba'épa oiko con cada miembro de la familia. Con la mamá, ñande ryke'ýndi térã hermano. Avei la ñande túandi. Jahecháta alguna situación oikóva jepi ñande familia. Por ejemplo, jaikuaaháicha ñande puto camiones. Jaikuaaháicha ñande sykuéra oñanembo'e ciertas cosas que oservi ñandéve, por ejemplo, péa. Bueno, che memby eplachapa rire, péicha nande ao emoĩ'arã, edoblava'erã kóicha memi esa página. Péicha ikatu hag̃uáicha iporã ha ijaporã hag̃ua nande ropero. Ma'ẽmi ke calidad ko'ág̃a oĩ péicha mete ajapóta oĩmína. Ha, bien dobladito. Igustoite la péicha. Iporãiterei, pero unos cuantos días rire. Ave! Y si lo mitã un tiempo rire, opa paciencia. Ñande jaikuaaháicha ñadependeterei jepi la ñande sy rehe, aje. Esta vez en el día, posiblemente la mayoría. Mamá, mamá, moõ la su cosa-kuéra. Mamá, mamá. Hasta jeguatárõ a veces tranquilamente jajepysanga oiko ñanderehe algo. ¡Mamá! Ah, por todos lados. Sí, mamá oĩ ñanendie por todos lados. Ah, sapy'ánte ikatu oiko ñanderehe ko'ã mba'e avei peteĩ lugar-pe. Sapy'ánte oiméne oiko penderehe ra'e. Chicos, atiendan en clase, atiendan en clase, chicos. Vos, vos atendé también. Vos, mitã'i, mitã'i, guapýgui che. Ay, ko parte no entendéicha. Mamá. Yo no soy tu mamá, soy tu profesora, hijo mío. Mamá. Profe, se disculpan, parece que todavía alguien está tomando chichi en clase. Y si compártelo de compañero cuera y gustoitépe oñepyrũ opuka nde. Plagatýra. Ko caso noñemo'ãi tanto hermana cuérare. Porque resulta que ndarekói hermana. Mba'éicha ñande ndajarekói hermana hína. Me gusta jareko hermana hína. De, saluda hermana. De chico, saluda hermana. De pinche che hermana. De viejo, saludame che hermana. Mejor no. Oĩ otro problema peteĩ miembro de la familia ndi ha'éva ñande hermano-kuéra. Jaikuaa hese jareko distinta clase de hermano cada uno. De, ikatúta ko día ipuka che nde play. Ay, de la sore. Ay, ay, ay. Dale na, dale na, aguaseo. Dale aguaseo. Bueno. Bueno, bueno, ko este día ipukáta nde, pero etrata porã quizás, dale va. Sí. Dale, claro que sí, porãta, dale. Sí, ipukáta nde che tijera. Jahechami ñañepyrũ tupicha jajuga, jahami, ay, ndoléi. Ay, bueno, ve que estoy coño. A mí, sí, mene conmigo. Ay, rico, ye. Ah, ko'ág̃a ikatúma oiko oiméne hína, ya. Si ko'ág̃a oiméne oikótama katuetei. Ah, una cosa che sabe la ndoleeporãiramo la nde ani ndeikyty emboñepyrũ jeýnte la nde videojuego ha che perdona. Eju ápe! Eh, bueno, un hermano menos. Ah, bueno, pero hay realmente momento ijetu'úva la ñane hermano-kuéra ndive ja. Otra situación avei ñane hermano-kuéra ndive ikatúva oiko. Erahátarõ chupe peteĩ lugar-pe nendivéi, epensa porã raẽ. Ha nde ikatu ejeporandu, mba'ére upéva? Muy fácil. Hola preciosa, ¿qué tal? Sí, sí, yo sé que soy hermoso, pero no tenés que sorprenderte tanto. No, me pisaste el pie, boludo. Sí, lo mitã péicha gua'u sapy'ánte ñande jareko casi siempre peteĩ hermano fachero. Ha upéva repensa porãrã mba'erahátapa chupe fiestahápe, por ejemplo, porque posiblemente ikatu oiko nderehe péa. Boluda, ¿quién será ese tipo tan chulo que está ahí? No está tirando besos. Mira lo que es. Ah. Legal. Mano, oiko rupi ave. Sí, lo mitã ikatu oiko penderehe ko'ã mba'e hína, así que pepensa porã perahátapa o ndaperahamo'ãi upe pene hermano fachero. Are you bored? Hello, strangers. Mascota pyahu iporãitéko ko mascota. La mitã peikuaaháicha ko'ág̃a rupi hína ho'ysã lento aja. Ha a veces oñemoĩpa la ñande labio. En este frío te duelen los labios, se te parten los labios. Y entonces aquí viene la solución. Exactamente, es el protector labial. Póntelo unas cuantas veces al día y verás cómo resulta. Ani nde nde compañero rovake péa porque he'íta nde hikuái gay. Eh? Ay, Sí, ha oĩ otras ventaja-kuéra avei jarekóramo, hermano. De Will Fragmenio, ikatúta che por favor, oĩva che rendápe hína. Bueno, oĩma. Sí, oĩ. Ven, ápe che kotýpe che hermano hína. Osẽse rendápe. Qué puerqueza. Sí, lo mitã ko'ã mba'e a veces ko hermano-kuéra hína. Pero avei oĩ la ñande túa-kuéra. La mayoría de la ta'yrakuéra oñe'ẽ la itúa siempre. Manterei. Papá, ha'ese algo. Bueno, sí, katu che ra'y. ¿Qué tú me haces plata? Ah, mira, kuri. Bueno, che ra'y, aumenta ndéve. Ahí. ¿Te gustaba? Oye, divertí ese. Maldito bastardo. Pere. Cuando va polla, pues yo ya siempre me eché amigo ahí. No, no, pero en serio. Ñande ñañomongeta jepi heta veces ñande tuakuéra ndive. Cosa importante, claro. Pero la mayoría de las veces zapato guacho de plata nde. ¡Qué hijos tan bastardos! Ah, pero oĩ, oĩ la abuelo kuéra. Che ra'y ejumína ápe ame'ẽta ndéve peteĩ regalo. Ay, qué calidad, abuelo. Esa. Ñaha'arõ katu. Qué calidad, abuelo. Ojalá. Ñaha'arõ, sí. Ame'ẽta ndéve peteĩ regalo. Ejumína ápe. Che nietomi. Ame'ẽta. Ay, mbegueve. Kóina. Ah, ande. Plata, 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 plata. Ave, caramelo aru ndéve. Heterei kóva de manzana con uva. Pues qué es abuelo ahí. Sí, sapy'ánte hína péicha la ñande abuelo kuéra, pero ha ñande atuñaharõ con ansias ha mayormente umi ñande caramelitos. Ñande suerte no. Bueno, lo mitã hína coste día APB la videoblog. Ha alguno ikatu oñeporandu. Ha alguno ikatu oñeporandu. Mba'éta mbykyterei la nde video. Tengo mis propias razones. Ah, bueno, la verdad es que pehechaháicha ndajapói hína che compañero kuérandi. Ha peichagua video osẽta hína cada tanto. Pero aporire rejapóta siempre mi otro video kuéra normalmente. Ha avei hína aprovechase umi persona kuéra siempre omondo ore saludos, oguerohorýva la ore trabajo-kuéra. Realmente umi persona-kuéra muchísimas gracias. Ha avei otra aclaración, ha oĩ hetáva he'íva che, ¿por qué será que este tipo no habla castellano? Bueno, para esa gente que suele preguntar eso, obviamente sé hablar en castellano. Yo ningo sé hablar mucho el castellano, solamente que me gusta hablar en guarañol, en guaraní, en guaraní. Bueno, upéicharõ lo mitã jajecháta hína otro video-pe. Pende gustáramo pejopy chupe me gusta, pehesajopy, pehesapo'ẽ he'ihápe me gusta. Na pende gustáiramo ikatu pejopy chupe avei pe no me gusta, pero oĩ peteĩ pequeño riesgo, eh. Ikatu oñembyai la pende computadora. Ojalá toñembyai. Ah, no, pende gusta eso okuapyta pende cargoitépe. Avei ikatu pe comenta, pe sugeri, peje mba'e ikatu peme'ẽ idea kuéra. Pende gusta pe comenta. Lo importante pehecháramo yvýpe peheja la pende pequeño comentario allá. Ah, bueno, upéicharõ ko'ápeve hína ko video. Jajotopáta upéi ha peteĩ kame, kame ha pende guarã. Jajotopáta upéi. Ah, well, everybody's heard about the bird. The bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird.